Ó duniyar musolman, tinnán jinis honódin no sáriba, Allah taala tuáñre izzot honódin hára no goríbo. Ek nombor miswak, dui nombor sunnoti lebas, matá óite loiyóre theng foijjonto, tin nombor adá raitta uçíyore, céc raitta uçíyore tahajjudor nomaz. E tinnán amol zodi honó manúicottún táke de óile, Allah manúic íbare fokir no banaibó, maincór muhtaj no banaibó, izzot hára no goríbo, Allah taala izzotore aró barai diyat tákibo. Subhanallah. Hoón jinis ze? Ek nombor miswak gorón, dui nombor sunnoti fucak foron, tin nombor tahajjudor nomaz foron. Tóile buzí faridde, tahajjudor nomazor harone manúicor izzot bare, manúicor cehérar mazé nur aiyé, manúicor kolbor mazé nur aiyé, manúicor dil foriskar ó, manúicor amol foriskar ó. Ó fordanocin maa boinain ol, Allar nobi formadde, "وصلوا بالليل والناس نيام." Ó maa boinain ol, fordanocin maa boinain ol, Allar nobir hadis onuzai, Allar nobi Mokkattún hijrot gorí Modina zaiyóre notun honó ham cúru goijjé de no. Foila sátor mazé ze wosiyottin nosiyottin goijjé, ér bútore sair nomboror mazé óilde, ó maa boinain ol, adá raitta uçí uçí, céc raitta uçí, ze thaimor mazé manúic gúm táke, thaim yíanor mazé uçíyore tahajjudor nomaz foró. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, أفشوا السلام, ekzone arekzonore beci beci salam do, maiyafua morotfua, morotfua maiyafua. Zarare biya gorí faribó, ítarare salam di faitto no. Zarare biya gorí no faribó, ítarare salam di faribó. Buzí no faribálla? Mare honó biya gorí fare né? Nauzubillah. No fare, tóile mare ki di faribó? Bafore honó zerfuaye biya gorí fare né honó? Nauzubillah. Tóile buzá zadde bafore zerfuaye ki di faribó? Fure honó hálato bái, sasato bái, báifutainde honó fure honó biya gorí fare né? Báinainde honó hálare biya gorí fare né? Tóile báifutainde sasire, endilla báifutainde hálare, báinainde hálare, báifutainde endilla fure ki dit faribó? Salam dit faribó. Hálaye báinare salam di faribó. Endilla fuye báifutaindore salam dit faribó, báifutainde fure salam dit faribó. Dudu báiye dudu boinore dit faribó, dudu boine dudu báiyore salam dit faribó. Zara zara neka goronor jayez nai, onumoti nai, ítara arek ekzone arek zonore salam donor ejazot asé. Ar ekzone arek zonore zara zarare salam dit fare, biya gorí faribó, honó torika loiyóre biya goríbar suzuk asé. Endilla óile ekzone arek zonore salam donor ejazot nai. Há, mone mone onek boror baáttu salam dit faribá, bútore zendilla maiyafuain tákibo tákok, zendilla morotfuain tákibo tákok, ítarare tui salam dit faribá. Ítara zeno góror bútottu salamor juab maiyafuainde ki dibo, aste awaz dibo. Salamor mosalagan hoito buzái no fari onorare. Abar ekka gorí buzíyon. Rastattú maiyafua uggúa añçi zargói. Sáti diye, sáti diye otóba no de. Maiyafua íbare añí hoóñtte salam dit faijjum, zodi íba endilla maiyafua zibare añí sailé honó torika loi ki gorí no faijjum? Hoó na ze, biya gorí no faijjum. Ze honó torika loiyóre íbare añí sailé ki gorí no faijjum? Biya gorí no faijjum, endilla óile íbare añí salam di faijjum. Kintu ze honó torika loiyóre gúrai garai óile íbare ki gorí faijjum añí? Biya gorí faijjum. Endilla óile íbare añí ki di faittam no? Hoó na ze, salam di faittam no. Tar mani muharramat, gair muharramat. Muharramat mani ziínore tuñí biya gorónnan kiram? Haram. Muharramat mani ziínore tuñí biya gorónnan haram. Gair muharramat mani ziínore tuñí ze honó kucólle ki gorí faribá? Sasire assalamu alaikum hoónor ejazot nái zaiyóre. Kiyá sasi hoó de íba, sasaye sári diyé de óile ar dháktu bóli ki gorí fare? Hoó na ze? Mamire moi zodi sári diyé de óile ar dháktu ki gorí fare? Ín hono córiyotor masala asé. Motamot baiththá hotá óilde, ze somosto jinis ókkolore, ze somosto maiyafuaindóre one ze honó torika loi biya gorónor ki nái? Ejazot nái. Ínore hoó de muharramat, onolla haram. Ínore one salam dit faribá, góror bútore táke de óile durottu assalamu alaikum. Ar maar loiyóre mulakat óit faribá, hálar loi mulakat óit faribá, fuur loi mulakat óit faribá. Gunáttu basonor emkan zodi onóttu táke de. Kiyá? Ehónor manúic ókkol endilla jahiliyotor zomanat fori giyé de, hattá ke cúddor hálar loiyóre, cúddor fuur loiyóre, áte háte hát milaile, buijjó né, cúddor fuur gaar loi bazi boile, cúddor endilla hálar loi gaar loi bazi boile foijjonto hodún hodún naforman ókkolottún zenar monot uçé, gunár monot uçé, nauzubillah. Endilla manúic to fuur dháha zate duror hotá, fuure salam don do mana endilla manúic. Endilla duniyair mazé najaiz torikar solodde manúic asé náki nái ze? Beca beci ókkol asé. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa boinain ol, ek nombor mazé ekzone areggúa musolman bái zodi faiyé de óile íbare salam don, salam di fare de íbare salam don. Rastattún añçi zagói de maiyafua íba moloi sáb dekíle salam donor ejazot nái. Endilla gaire muharramat maiyafuainde zodi rastar mazé, fotor mazé zodi "Assalamu alaikum" hoi salam diye de óile, e morotfua íba íbar salam faiyóre ítar dilor mazé ekkán waswasa goli zaibo. Ó mare, maiyafua íba salam diye, eén ken cúndor awaz. Salam diye mani ahalaki maiyafua falla, íba to gaddari maiyafua noó, gunágar maiyafua noó falla, ahalaki maiyafua falla, norom dili maiyafua falla, endilla maiyafuaindóre góror mazé bou banai falla, zu lage den hoi, sokal bela abar madrasat iskulot zaibolla aibo diya, cúdu íbar salam faibolla buli bout zone entezar goribo de asé. Ín ehón zomana solodde, hálotor mazé maincór hálot endilla ói giyé de. Salam donottú no donnan beci behétor ói giyé de. Rastar mazé solodde eçé maiyafua morotfua. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, rastattún añçi zadde eçé zarar salam dit fare, musolmanor maiyafua de morotfua dormiyanor mazé ze zare salam di fare, ítare salamor efca goron, salamor prosar goron, salamor entesar goron. Dui nombor mazé óilde, "Wa at'imut ta'am", miskin fokir ókkolore háito no fadde íbare hána háwan. Tin nombor mazé, "Wasilul arham", rehemor loi somporko asé, attiyotar roktor somporko asé, inor somporkore no háçiyore bozai rakón, baf báinor, bái boinain ókkolor hóbor lon. Sair nombor mazé óilde, "Wa sallu bil laili wan nasu niyam". Manúic gúm zade cómoi mazé one zodi uçíyore uzu banai nomaz foron de óile, erfore Allar nobi ki formaiye hoit faro né? "Tadkhulul jannata bisalam". Rastar mazé hono keñça sára, hono bada sára, hono fusár goron sára, hono security sára, hono endilla bodyguard sára, hono bada sára, abaza jonnotot goliyore jonnotor malik boni fariba, alhamdulillah. Allar nobi Hazrote Abdullah bin Salam rodiyallahu ta'ala anhu, e hadis, Allah taala salamor bútore endilla takot raikké, hono kiyó zodi salamor torjoma buziyore, ekine eklasor sáte zodi yián buziyore zodi salam de de óile, Allah taala manúice dunujonor dormiyanor mazé ducmonire háçiyore muhabbotor bondon foida gorí dibo, alhamdulillah. Etolla hoódde Allar nobi, "Afshus salam, afshus salam." Ó Modinawala, añí Mokka sáriyoré Modina aiccí dé, añí onorar hóti goríbolla aiccí dé no, añí onoraré din cíkka dibolla aiccí. Ó Modinawala, tuáñra ze ziyántu faro, ze ziyót faro, ze golit faro, ze boiçókot faro, ze ziyántu asó, ekzone arekzonoré salam diyat tákiba. Tóile buzít faridde, honó manúic honó zagar mazé notun aiyóre, honó zagar mazé, notun zagar mazé zodi honó manúic beraite aiccé ba honó zoruri haze aiccé de óile, zaga yíanor mazé eén kissú cóbdo, eén kissú hotá manúicor sámne ehéteramor sáte foóñsai don sa, ze cóbdor bútore ekzonottú arekzonor foti muhábbot foida ó, alhamdulillah. Añára zodi tobligi sáti ól, ek zagattú arek zagat giyé de óile, añárattú manúicor sáte endilla bála bortau gora foribó, endilla milamicá gora foribó, ze bála bortau, ze milamicár harone ekzonottú arekzonor foti ki sristi ó de, muhábbot foida ó. Muzur raikki, ailla raikki, gour raikki, lebar raikki, ítara añár górolla notun. Tóile añáttu ítarar sáte endilla bebohár gora foribó, endilla leházó toiyar gora foribó, ze taráttu añár foti, añáttu tarár foti muhábbot foida ó, bálobacá foida ó. Notun bou góror mazé gou banaiyé, notun zamai góror mazé biya óre górot faraité aiccé, zamair sáte endilla asar asoron onottú gora foribó, ze asar asoron, muhábbot, bálobacár harone zamaiye farat zaiyóre óuroré ki goré? Nam goré, muhábbot foida goré, óurorir somalosona no goré, bonnai no goré, endilla bortau zamairé gora foribó. Notun bou górot aiccé de óile, ítara ki diyé no de, ín loiré sári de hoiyé de no, endilla sáron nan najaiz. Añárar somazor modde notun uggúa bou banai zodi górot ainné de óile, íbar mon báñga, dil báñga. Honó honó góror mazé notun bouwor dilottún sokór faní bair goré, sokóttún sokór faní bair goré de endilla gór asé náki nái ze? Sáre de hoto zon hoto dhoilla cóbdo mukóttu bair goré, hattá ke íbar monnan ferecani, maaré no dekér, baforé no dekér. Notun ekkán zagat aigiyói, zamai faiyé de yíanolla kúci aiyé de fore. Kintu íba zaga yíanot boi, dhandhá hottú saileyó maaré no dekér, bandhá hottú saileyó maaré no dekér, muúntu saileyó, fisóttu saileyó no maa dekér, no baf dekér, no bái dekér, kissú no dekér. Emmikká sailé zominnán íbar góror zomin noó. Endilla uggúa dil báñga maiyafuaré añára hánda hánda dhoóñr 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 hotá ókkol hoói hoóiyoré notun bouwóre hañdai né náki no hañdai ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, notun bou zodi onor góror mazé aiccé de óile, notun bou íbar zobanoré endilla micthi wala bana foribó, kolboré endilla cánti wala bana foribó. Íbar zobanottú zene áñci bair ó, íbar kolob zene foriskar táke. Etolla Allar nobi aññí donoré anewala ummot, sára duniyar mumin muminat beggúnore talim der. Ó duniyar musolman, aññí nobi Muhammod Mokkattún hijrot gorí Modina aiccí de, manúic ólor dilor mazé hoctó dibolla no, manúic ólor kolobor mazé dag lagaibolla no, manúic ókkolor dormiyanor mazé fathon sristi goríbolla no, ducmoni hásil goráibolla no. Aññí nobi Muhammod Mokkattún hijrot gorí Modina aiccí de, ekmatro mumin muminat, musolman kafer, beggúnor dilor mazé muhabbot foida gorí dibolla. Etolla Allar nobi formar, يا أيها الناس أفشوا السلام، وفي رواية أفشوا السلام بينكم. Tuáñrar dormiyanor mazé salamor prosar prosar entesar goró, salamore foilo, salamore prosar goró. Beci beci salam do, zamaiye bouwore, bouwe zamaire, maye bafore, bafe mare, fuain ma bafore, ma bafe fuaindore, somazor súçoye borore, borore súçore. Ó musolman, ezzone arezzonore ze zar agottún salam dit fare, aññí done zodi salam dit óile somaz yíanore cántir somaz banai dibo. Allar nobir zomana, Allar nobir zindigi kúli so, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar nobir zibonor modde hono sahaba Allar nobire bóle honodin age salam di no fare, subhanallah. Sahabaye keram ókkol mone mone hoór, añára Allar nobir aziya age kene salam dit fari sai. Allar hókum endilla, Allar nobir hañsé elham aiyé fán. Sahabaye keram ókkol zobanottún bohú dure salam galottún bair goríbar age age Allar nobi salam de felaito, subhanallah. Ó duniyar musolman, aññí done nobir hakiki ummot zodi bonibolla saidde óile, aññí done zodi bastobe nobir ummot diyan zaher goitto saidde óile, Allar nobi zendilla beggúnor age age salam dito, aññí donottún age age salam diya foribo né náki no foribo? Etolla en ekkán somazor mazé prosolon asé búl, yián óilde hóde sóñçor, dhoóñrore salam, sóñçore raham. Sóñçoye hóde dhoóñrore salam dibo, ar ki hóde boroye sóñçore raham goribo. Sóñçoye dhoóñrore age salam dibo, boroye sóñçore age salam dibo, endilla hono itihas córiyot nái. Sóñço ye bororé age salam dibo, ibá sai tákibo, añí mastor, añí molana sáb, añí mufti sáb, añí muhaddes sáb, añí bout boro. Añáre ke salam no dile age, ye Islam mein nahi hai. Córiyotor mosala, zare ze age salam dit fare. Ó bái, zare ze age, muhaddes sábor age kene no salam dit faro? Muhaddes sáb yó, mufti sáb yó, imam sáb yó, kotib sáb yó, tobligi sáb yó, mastor sáb yó, daktor sáb yó, hámica 24 gónta fikirot asé de, añí keno íbare age salam dit fari. Islam dormor maze age salam donor beci faida ókkol asé, beci beci faida. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البادئ بالسلام بريء من الكبر. Ó fordanocin maa boináin, age onore salam dibolla boi no táikko. One izzot wala óliyo, dami óliyo, elomdar óliyo, foicá wala óliyo, buzurgo óliyo, one somazor zimmadar óliyo, imam óliyo, kotib óliyo, tobligi wala óliyo, mastor óliyo, daktor óliyo, injiniyar óliyo, onore age hoóñtte salam dibo, one sai no táikko. One age age salam dodde óile ki faida asé hoitó ar one? Allar nobi formar, age age salam der mani monot rakíba, manúic íbar dilor maze kibir nai, fohór nai. Ó duniyar musolman ól, kibir hoóde, fohór hoóde yián endilla, manúic ólor oine zendilla lakoçire hái fela, manúic ólor dilor bútore kibir edde fohór tákedde óile, manúic ínor nekiri endilla hái fela. Oine zendilla ziyán de yíanore zalai fela. Añí edde onor kolbor bútore zodi fohór tákedde óile, kibir tákedde óile, añí edde one zoto nek amol goijjóm na keno, nek amol ín beggún zalai sai hái gorí felaibo. Etolla hoódde, الكبرياء ردائي والعظمة إزاري. Allah taala hadise kudusir modde formar, mere muhtaram dustó buzurgo, ó duniyar musolman, kibirai goron yián añár sador. Añí kibir gorí faijjóm, fohór gorí faijjóm. Zomin banai de añí Allah, asman banai de añí Allah. Tara dekódde, san dekódde, surjo dekódde, faní dekódde, batac dekódde, ín beggún banai de añí Allah. Ó banda bandi ól, tuáñrare yó, tuáñrar fuainore yó, tuáñrar ane wala nosolore yó, beggúnore banai de añí Allah. Fohór gorí faille añí Allaye gorónor layek, tokobburi gorí faille añí Allaye gorónor layek. Añáttu aró boro kiyó nai, beggúnottú aró añí boro. Ó fordanocin maa boináin, yián óilde añár sador, yián loire thanathaní dódde óile tuáñra hálak ói zaiba. Etolla endilla háraf ekkán jinis, ói somosto maiyafuar kolbot nai, ói somosto maiya morotfuar kolbot nai. Ze somosto maiyafua edde morotfua musolman bái dekíle age age salam dibo, alhamdulillah. Etolla Allar nobi formadde, ó duniyar manúic ól, أفشوا السلام. Tuáñra forosfore ekzone arekzonore salam diba. Bouwe zamaire, zamaiye bouwore, fuainde maa bafore, maa bafe fuaindore. Somazor zimmadar óle somazor sadaron manúic ólore, somazor sadaron manúic ól zimmadar óle, imam sáb kotib sábe zonogonore, zonogone imam sáb kotib sábore, zar age ze fare nobir sunnot onuzai age age salam didde óile, ó duniyar musolman, ducmonor ducmoni hári Allah taala dusti foida gorí dibo. Etolla beggúne age age salam di faijjum né, incaallah? Ken hoi dim de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ibá óilde sóhi salamotor sáte salam. Bout maincé somazor maze salam de de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa magfiratuhu, wa barakatuhu, wa rahmatuhu, wa wasi'atuhu." Hoite hoite ekbare berat bazi ói zai. Córiyotor maze yián mokru leikké, yián bedaat leikké. Kuran edde hádisor maze zeddúr foijjonto salamor torika dahái diyé, yar baire salam donor onumoti córiyote no de. Namaz ho wokto ze? Namaz fañs wokto, abar ki hoódde ki? Bout kissú zodi endilla hoó, dilor mazé nomaz to kintu bála hotá. Fañs ottó to, ki hoó de, añára no faijjum buli añárar foitto hoiyé. To 50 ottó nomaz foroz buli hoó, tóile foille añára fori félai na. Añára aró ho ottó barai fori na, sóab beci faiyum. En ói foredde óile Allah guccá óibo náki no óibo ze? Din Islamor mazé barai fán óibo náki no óibo ze? Yá salam yián hadis dara sabit asé, salam hoddúr diyan. Ér bútore añára notun gorí add gorí de óile, yián córiyotor mukhalafoti ói zaibo etolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá óilde Kuran hadis dara sabit, sóhi salamotor sáte salamor torika óilde yián. Eçé ki no goríba ar no baraiba. Tóile salam dedde óile salamor juab keéngorí diba? Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها." Ó duniyar musolman ól, hono manúice zodi tuáñre tahiyya zanai de óile, mubarakbad zanai de óile, salam zanai de óile, e salam ibá zendilla hoiye, manúic ibáye tuáñre zendilla diye, yáttin aró bicí bála gorí aró uttom diba. أو ردوها, otóba tuáñre zendilla gorí salam diye, juab endilla gorí diba. Hono manúic zodi añí edde onore salam dite zai, "Assalamu alaikum wa rahmatullah" zodi hoiye de óile, añí edde onottún بتحية، وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها. Onore zodi hono kiyé salam diye de óile, ibáttin aró bicí uttom gorí ore salam diba. Hono manúic zodi tuáñre "Assalamu alaikum" hoiye de óile, ibáttin aró bála gorí dito saidde óile, añí edde onottún hondilla gorí diya foribo? "Wa alaikum assalam wa rahmatullah." Ibá ki hoiye? "Assalamu alaikum" hoiye, iddur hoiye diya. Ibáttin aró bála gorí dito saidde óile lofz ar hoggwá bara foredde, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah", iddur gorí hoiba. Ar zodi faron de óile gura hoiba. Ar zodi hono kiyé zodi en hoó de óile, "Assalamu alaikum wa rahmatullah", dui lofz zodi hoiye, ibáttin aró bicí gorí bála gorí salam dito saidde óile, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ibá dui lofz hoiye, añí hoi lofz di di? Tin lofz di di. Kuranor onuzai ibáttin aró bicí bála gorí juab dito hoiye de tolla. Ehón to ibáttin aró bicí bála gorí juab dito hoiye Allah Kuranot. Huzur, zodi endilla gorí salam dedde óile ká, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ibáttin aró bála gorí salamor juab dibolla hoiye. Eçé to bála gorí dile yó bedat ói zargói buli hoó, bála gorí ki diyum ar dibolla nai. أو ردوها. Allah Kuranor modde forman, farodde óile ibáttin aró bála gorí dibolla zaga tákadde óile bála gorí diba. Ar ibáttin aró bála gorí dibolla, ar zodi cóbdo baraibolla zaga no fodde óile, córiyote zeddur gorí dito hoiye, eddur gorí salamor juab diba. "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu." Eddur gorí dile yó salamor juabor ki ói zaibo? Hók adai ói zaibo. Buzá aiccé né ze? Etolla Allar nobi somazor mazé sringkola, cántir torika dahái de, foila sátor mazé ki diye? Salam diye. E foila sátor mazé salam diyare samne rakí boro boro muhaddisine keram ókkole kissú ayat de onor samne siyasot dahái, siyasot cíkka diye. Siyasot cíkka diye de óile, hono elakar mazé zodi onottú membari goitto mone hoó de óile, hono elakar mazé onottú siyarmeni goitto mone hoó de óile, mazigiri, hed mazigiri goitto mone hoó de óile, soddargiri goitto mone hoó de óile, netagiri goitto mone hoó de óile, foila sátor mazé somazor mazé en kissú jinis onottú dahái diya foribo, ze jinisor harone maincóttu ekzonottú ar ekzonor foti muhábbot foida ó. Abar foila sátor mazé ki amol gora foribo ze? En kissú jinis dahá diya foribo, neta ókkolottú, zimmadar ókkolottú, lidar ókkolottú. Ze jinisor harone forospore muhábbot, ekzon ar ekzonor foti muhábbot, bálobacá foida ó, subhanallah. Ehón zodi añára foila sátor mazé aái zodi en jinis salu gorí di félai, ze jinisor harone añárar anewala nosol nosto, tóile somaz iyanor mazé ar honodin cánti aibo ze? Kintu Allar nobi Mokkattú hijrot gorí Modina zaire foila sátor mazé ki cíkka diye ze? Hoó na ze? Ehón hoóidde nire ze ya, notun gorí kissú hoóir buli no thaijjó saiyó. Notún gorí kissú hoibar nái, bicí hora soler ín. Buijjó né? Etollá ehón Kuran edde hádisor mazé ziín ki hoó de, aññí edde onoré cíkka diyé, taalim diyé, ín hoóidde notún gorí kissú hoóite sailé mockil aái zargói, musibot aái zargói. Añára sailam de adunik cómoi solodde obostár mazé Kuran edde hádisore cámne diyóre manúic ókkolore kissú jinis aot zodi nolose didde óile, tóile manúic ókkole zibonor mazé, duniyair mazé ki soler, ki nosoler, hontú oin dórer, hontú batac aiyér, ín maincé buzít faittó. Ehón torika zibá soler, íba loiyóre oin aiyér de íba tó Kuranot nái, batac aiyér de íba tó Kuranot nái. Kuranot ziín asé, hádisot ziín asé, ín hoó, oin aiyér de ín tó oin manúice oin faní taní diyóre nibái faille nibáibo, no faille bas íte zoli zaibo. Éilla no de? Etollá Kuranottú hoóidde, hádisottu hoóidde, Allar nobi Mokkattú Modina híjorot gorí foóila ki cíkka diyé ze? Keén ze salamore keén gorí dite hoiyé ze? Afcus salamor tofsir gorédde, afcus salamor torjoma gorédde, hoóde salamor ecfa, salamor estehar, duniyar zominor mazé salam keén goríyore foilaibo, hoóde salamore foilaito hoiyé de yíanor maána ki? Salamore foilaito hoiyé de yíanor maána hoó dhoilla asé. Ek nomboror mazé zaré ziyántu fai yíantu zoban dara, zobanore endilla amoldar banai felon. Musolman bái íba sinileyó no sinileyó, íbar bútore zodi musolmanor alamot táke de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, manúic íbare one zoban dara "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ó fordanocin maa boináin ol, mobail dóriyóre heló no, mobail dóriyóre foóila sátor mazé "Assalamu alaikum." Ó duniyar musolman, aññí dóro zodi musolman ói de óile, zoban dara zodi foóila sátor mazé musolman bái boin dola ói de óile, musolman bái bái, musolman boin boin dola ói de óile, mazi dola ói de óile, maafua dola ói de óile, zamaibou dola ói de óile, maafua dola ói de óile, somazor manúic ezzon ar ezzonor sáñte dahá ói de óile, tui keén asós endilla no? Foóila sátor mazé zoban dara "Assalamu alaikum wa rahmatullah." E salamor bicí bicí prosar goron, salamore efca goron, salamore foilonor dusra ekkán maána boyan goijjé de. Assalamu alaikum or mazé uggúa sin asé né náki nái? Sin uggúa asé né zeçé? Assalamu alaikum or mazé uggúa sin asé de. E sinor awazore boro gorí zodi hono manúic salam de de óile, ó duniyar manúic ol, manúic íba salamore entesar goijjé foilaiye. Salamore foilonor duiyán maána. Ekkán óilde oliye goliye zaite aite musolman faile salam dor. Dusra ekkán maána óilde "Assalamu alaikum" hoi uggúa sinor mazé awaz asé de, sinor awazore fúçaiyóre awaz don, fúçaiyóre salam don, fúçaiyóre salamor juab don. Sóhi salamotor sáte "Assalamu alaikum." Keén ze? Eén no ze "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum." Éilla noó. "Assalamu alaikum" sinor uore bót diyóre, boro awaz diyóre salam de de óile, hoóde yián ekkán salamor foilonor maána, subhanallah. Etolla hoóde afcus salam. Ó duniyar musolman ol, ekzone arekzonore salam do, salamore entesar goró, salamore foilo. Salam de de óile manúicor fokor kolobottún fokor dur óibo, kibir dur óibo, ohonkar dur óibo, tokobburi dur óibo. Elóm foijjí de óile elómor fokor, dawotor ham gorí de óile só nomboror fokor. Aññí só nombor zani, dawotor ham zani, aññí boyan gorí zani, aññí fañs wokto nomaz fori, aññí folanattún aró bicí dami. Eén hoiyóre kolobor mazé ze fokor gán goillé, bor dhaktorottún añáttún aró honó dhaktor nái, injiniyarottún añáttún aró honó injiniyar nái, mastorottún añáttún aró honó mastor nái, cúndor walattún áttinar honó cúndor nái, cúndorittún áttinar honó cúndori nái, bor duainnattún áttinar honó boro duainna nái. Ó ma boináin ól, Allaye zare ze salamotor sáte raikké, foicár etebare, cúndoror etebare, hándanor etebare, boncór etebare, aññí donore zare zeddur kimoti wala banaiyé, ekká gorí honó eklani zodi bicí ódde óile manúic íbar kolbor mazé fokor foida. Boro waiz boinné de óile, áttinaró waz goróyar honó kiyó nái, áttinaró boyan goróyar honó kiyó nái. Maincé fosóndo gorédde óile áttinaró dami honó kiyó nái. En hoiyóre dilor mazé ekkán fokor asé de, musolmanor maiyafua, morotfua, cúndori óile aññí áttinaró cúndori maiyafua, babar góror mazé tuañ gór walar honó kiyó nái. Zar dilor mazé zoto dhoilla fokor tákok na keno, ó ma ól, zoban dara zodi foila sátor mazé one salamor awaz bair gorí faijjó de óile, ítar age, íbar age one salamor adot banai faijjó de óile, Allar nobi formar, "Al-badi'u bis-salami bari'um minal kibri." Óto manúic íbar kolbor bútore, dilor bútore kibir nái de, fokor nái de, ohonkar nái de, yiánor dolil, subhanallah. Faijjum né de, incállah? Ehón añára elómdar ól dóngco ói zargói de, kibiror harone, fokoror harone. Dami manúic dóngco ói zargói kibiror harone, fokoror harone. Izzot wala manúic beizzoti boni zargói fokoror harone. Dilor mazé en en kissú waswasa ókkol dilor mazé aái zagói, ar áttinaró uore ar kiyó nái. Áttinaró uore ar kiyó nái. Allaye endilla waswasa ekka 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 nobi ólor bútore accíl de. Honó nobi ólottu honó ki hoó de guná óde no, nobi óle honó boro oforad goré de no, nobi ólottu lofz códe yián ólla. Nobi ólottu honó endilla Allah taala honó hékmote nobi ólore ekka gorí duniyar manúicor sámne ekkán jinis dehái, fura aane wala ummote cíkka lofán taalim doiya, taalim dibolla Allah mazé mazé nobi ólottún kissú kissú jinis Allah taala lofz cón kissú jinis Allah duniyar mazé góthai dehá. Nobi ólottu duc óde no, nobi ólottu boro kosúri óde no, nobi ólottu honó honó cómoi endilla tasamu, honó honó cómoi en kissú jinis ókkol duniyar mazé góthona góthai, ziín diyóre Allah aane wala ummotore cíkka de, subhanallah. Nobi ólor dilor mazé foijjonto, áttinaró honó elómdar nái, en hoóiye de, Allah pak Robbul Alamin elómdar zanoya asé de yián, Hózorote Hozir alaihissalatu wassalam duniyar mazé ziyata asé de, íbar míkka muhtáj banaiyóre Allaye endilla dilor mazé aní no fare de yiánor taalim Allah taala nobi ólor maddóm diyóre wasita banai fura aane wala ummot ókkolore taalim diyé né náki no de ze? Mere muhtaram dosto buzurgo, fokor zodi honó kiyór kolbor bútore táke de óile, ohonkar zodi kolbor bútore táke de óile, manúic íba zoto boro foicá ola ók na keno, zoto boro cúndor cúndori ola ók na keno, zoto boro izzot wala, somman wala ók na keno, manúic íbar izzot yián, somman yián baki táki de no. Ekdin na ekdin dóngco óiyore somazor maincé ar íbare saá háibolla eddo no dhakibo. Saá háibolla eddo no dhakibo. Endilla plastic somman boni giyé de somazor mazé onor dhandhakottú bandhakottú deikto lagiyó náki no táke? Kibir hoó de yián beci boro jinis. Komota faiyon aiccé decór baire bútore. Komota fai zodi ete powerful wala boni zogói, íba ze honó ki ók na keno, e komotaye onore beci din hána háito no de, bát háito no dibo. Beci cúndor gorí añçito no dibo. Hikmatan, fi'lul hakimi la yakhlu anil hikma. Allar hékmotor mazé, Allar hazor mazé hékmotottú háli nái. Allaye onore hoddinor bútore át duwaiye banait fare. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, aññí donottún, fokorottún zodi basito mone hoó, musolmanor maiyafua de morotfua zodi bonibolla saidde óile, Allar nobi hakiki ummot, aññí done bointo saidde óile, aññí donottún foila sátor mazé forosfore ekzone arekzonor dormiyanor mazé salam diya foribo. Faijjón né salam di, incállah? Ó bái, salam di faijjón né, incállah? Tóile en sairgán jinis, ze sairgán jinis onuzai honókiye amol goredde óile, Allah taala e maiyafua morotfua inore Allah nize yó razi kúci óiyore Allah taala asól zominor malik banai dibo, alhamdulillah. Ér bútore ekkán ki hoiyé de? Salam don, abar ki de, ekkán ki de? Salam don. Salam dedde óile ki fozilot aró deháibo onoráre. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, dui nombor mazé formadde ki hoit faróne? وأطعموا الطعام. Ó fordanocin maa boináin ól, somazor mazé endilla kissú manúic asé, endilla kissú insán zatiyo duniyar mazé asé, zará aññí onor moto bazarottún sáptaye duibar goru gusto kini aní hái no fare. Somazor mazé en kissú manúic ól asé, ze somosto manúicor fuzzí ainde aññí onor fuzzí aindor moto 6 macor mazé dui zura, bosórot sair zura hoor kini findi no fare. Somazor mazé endilla manúic asé, en biyaraimma fori giyói, soil faiyé din beggún besa kina goríyore, maadde bafore biyaraimma lor goradde, sóço bacca bibiyain lor goradde, itarare sikitsa goríbolla soilor bostar thiañ loiyore, fiyasor thiañ loi, kurar thiañ loi, atha besi, dhail besi, zin surai ainné, in beggúnor thiañ loiyore, maadde bafore sikitsa gore, góror mazé háibolla kessú nái. Ó maa boináin ól, endilla gorib manúic zodi aññí onor samne aiyóre foijjé goi de óile, en en gorib miskin ókkol mosóit modrasar mazé fonná foradde modrasawala, bordingor mazé aziya hábaile agami háliyolla kessú nái. Moloi óle munazat dóri dóri foitte tahajjud nomaz fori fori hañder, "Ai Allah, rizikor malik none one hoiyó de Allah. Añárar madrasar fuzzí aindólla samne dudin fore ar hono háiddo dahá no zar." Muhtaram sábe hañder, "Allah, soilor gudamor mikká sailam, soilor bosta to dudino no zaibo. Torharir bostar mikká sailam, torhari to duñjja céc ói zaibo. Telor bostar mikká, telor botolor mikká sailam, tel to azinna céc ói zaibo Allah. Eto boro zahaz kene salaiyum hoi hoi, foitte uçe hañder Allah. Duniyar rasta zehetu beggún bondo óit fare, one kudurotor rasta honodin bondo ói no fare." Mere muhtaram dustó buzurgó, Ummul Madaris Hathazari Madrasa, Jamia Islamia Hathazari Madrasa, Darul Ulum Hathazarir boro boro madrasa, Fotiya Madrasa, Jamia Islamia Fotiya Madrasa, Jamia Islamia Jiri Madrasa, Bangladecor zominor uore zoto boro boro madrasa, Arakanor zominor uore zoto boro boro madrasa ól asé, azinna dehá zadde fuzzí aindóre sokal bela hábaibar moto kessú nái. Foitta uçíyore Allar dorbaror mazé satro ólore loiyore zeéñtte hañda cúru goijjé, "Allah, ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔" Ai Allah, one one hár halotor mazé dibolla toiyar hoiyó de Allah. Ziba onottún no mage, íbar loi one bezar hoiyó de Allah. اب تو لیکنا پڑے در پر تیرا۔ Ai Allah, añára onor dorbaror mazé háli át loiyóre foóñsi giyí Allah. Onottú magile one dibo hoiyó de no. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Imandar banda, hát tulonor fore fore Allah pak Robbul Alamin gorbo goríyore feresta ókkolore hoibo, "Banda, dekó, dekó, onora zarare banaibolla mocuwara no do, ine keéngorí hát tuli tuliyore sokor faní feladde só. Ó banda, tui zeéñtte áttu saiyós, añí Allar wada, añí Allah tuáñr háli hátore, tuáñr hátore háli banaiyore honodin no firaiyum." Ai Allah, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ۔ Hono zagar mazé Allah háttani sailam, na muk kala gorí sailam. Zer fua biya dibar cómot mazé, morotfualla bou anibar cómot mazé, fuare hótna gorabar cómot mazé, añí faidde thiañ foijjonto manúicor dorbarottún añí thiañ no fai. Ai Allah, foti thiañ faidde ín kujji din foijjonto no der. Udár to duror hotá, udár to no dibo de no dibo. Añí udár di de thiañ foijjonto, maiggi de kuijji de thiañ foijjonto añáre, añáttun zorurot lage de édun thiañ añáre di no fare. Ai Allah, somosto doroza beggún bondo ói fare, onor kudurotor doroza hono bondo ói no fare. Ai Allah, onor dorbaror maze házir ói giyói Allah. En hoi hoiyóre, e boro boro madrasar muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, moulana sáb ól, muhtamim sáb ól, e fuaindóre loi zeéñtte handáni cúru goijjé, Allah taala handanir binimoy, handanir usilai salam firaite deri, Hathazari Fotiya madrasar geidor maze boro boro awaz dite deri nai. Darowan sáb bútore boi táikke laçi dóriyóre, ó duniyar musolman, Allar dorbaror maze zodi hañder dóile hondilla fozilotor hotá asé só. Añí edde onor fuain madrasar maze moloi bolla di de, háito moto kessú nai, háibolla kessú nai. Mace 2000 thiañ dóri kúraki di no fari. 12 macor maze 24,000 thiañ kúraki dibolla añí edde onottún takot nai. Firir maze botti gora diya giyói, 2000, 2500 thiañ diyóre Fotiya madrasa, Hathazari madrasa, añárar Ziyaul Hok sáb huzuror madrasar maze botti gora diya giyói. Kintu hánar thiañ di no fari, mera muhtaram dustó buzurgo. Zoto boro boro mosjid madrasa asé, foraleka gora de, añí edde onor fuain botti gora diya giyói, mace mace kúraki thiañ dibolla suzuk no fai. Ó duniyar musolman ól, añí edde onor fuain de ek bela háiye, arek bela háibolla kessú nai. Ulamaye keram ókkol zeéñtte handáni cúru goijjé, salam firaibar age age darowanore báttun thukka de, "Dó darowan, doroza kúlo." Darowane formadde, "Etún fojoror cómoi kiyór doroza kúla, doroza kúla zaito no. Doroza kúlo." Doroza zeéñtte tala kúli diyé, ó mera muhtaram dustó buzurgo, ekkán soilor gari no, hoyekkán soilor gari madrasat ai foóñice goi, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor ace face mosjid madrasar maze en en kissú gorib miskin fokir ókkol asé, zine ek bela góror maze zaiyóre masor salan di háile, ar ek bela madrasattún górot zaiyóre hána aijjó toiyar no de, salan torkari aijjó toiyar no de, nak muk hala goríyore dusra bar kelasot uçíbolla aigiyó né náki no aiyé? Endilla gorib miskin ókkolore zodi añí edde one zodi hána hábaidde óile, mera muhtaram dustó buzurgo, Allar nobir hadis onuzai Allah taala manúic inore yó jonnotor giros banaibo, alhamdulillah. Hok kisim ki óiye? Cántir sáte zominor malik banaibo, zominor giros banaibo. Manúic ólor moksod ziyán asé, moksod yían hásil goraibo. Allah taala Allare razi kúci gorí giyé de yíanolla Allah taala zominor malik banai dibo, alhamdulillah. Sairgán en amol, ze amol ín goille Allah kúci óiyore, razi óiyore, manúic ínore zominor giros, jonnotor zominor giros banaibo de, ére bútore ekkán amol óilde, añí edde one ekzone arekzonor dormiyanor maze bicí bicí salam don. Dui nomboror maze óilde, wa at'imut ta'am. Bicí bicí ki hábon ze gorib miskin ókkolore hána hábon. Duiyán amol ki? Erfore tin nomboror maze formar, wasilul arham. Ó fordanocin maa boinain ól, aijja añí edde one Arkanor zomin saronor fore, maa ói giyé ek zagat, baba ói giyé ek zagat. Fuaye bouwore loiyore, fuaye bouwore loiyore ek zagat ói giyói. Maattún dur ói giyói, babattún dur ói giyói, bái boinaindottún dur ói giyói. Mere muhtaram dustó buzurgo, egana gucthí bái báiyottún dur ói giyói, boin boinottún dur ói giyói, maye fuaindottún, fuain maa babottún. Ekzon ek zagat, ek zagat fori giyói goi. Ar dur ónor harone ekzone arekzonor sáte rehamdili ziyán asé, selarami ziyán asé, yíano añí edde onottún hótom ói giyói. Ó duniyar musolman ól, selarami goron, ekzone arekzonore rohom dile son, ekzone arekzonor egana gucthí, egana báiyali ziyán asé, yíanore nosto no gorí, diyatua ziyán asé, yíanore nosto no gorí, ekzone arekzonor somajikota ziyán asé, yíanore nosto no gorí. Aññí edde one zodi ekzon arekzonor sáte zodi diya tuar táki de óile, ekzone arekzonor sáte zodi aññí edde one zodi selarami zodi kayem gorí rakít fari de óile, attiyotar biscinnore dur gorí di milai dit fari de óile, attiyor sáte zodi 6 mace, 12 mace ekbar zodi cehara saibar mouka gorí fari de óile, Allar nobi formar, manúic íba jonnotor malik boni giyé goi, alhamdulillah. Allar nobi hadisor modde, sóhi hadisor modde formar, Allah taala Kuranor zaga zaga formar, "وآت ذا القربى حقه." Ó duniyar musolman ól, onor akoriba zun asé, zin onorar loiyóre taallukat asé, zin onorar loiyóre forisoy asé, zin onor uggwar loiyóre bazai asé, onor bolokor loiyóre bazai asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ól, inor hók zeno duniyait tákite adai goró. Onor górot dhahe maye hañder, bafe hañder, zerfua biyar boyosko ói giyói, fuañitta uçíyore tahajjud nomazor mazé zerfuaye hañder, Allah, ai Allah, one none hoiyó de, zura zura milai foida goijjó buli hoór. Ai Allah, aziya bohu bosór ói giyói, añár kualor mazé zamai nai fella. En hoiyóre zerfuaye fuañitta hañder, onor maiyafuar maye hañder, bafe hañder. Ó somazor focála manúic ól, ítara zerfua ibáre beggúne musaada gorí, nosorot goríyore, ze zettóran fare ettóran zodi beggúne modot gorí faijje de óile, nosorot goríyore maiyafuare biyar bebosta gorí faijje de óile, Allar nobi formar, ó ma edde bonain ól, hono ocánti sára, hono bada sára jonnotor malik boni zogói, alhamdulillah. Ehón beci bortoman cómoi soler de íbar mazé hás gorí, hás gorí yián to 10 bosór, 8 bosór foijjonto Arkanor manúic ókkol ekkán jinis loi Allar hañsé beci beci dóra háibo, ér bútore ekkán óilde íbar protibeci ebong íbar egana gucthír hók adai no gorér, egana gucthír loiyóre emon biscinnota obolombon goijjé, cúddor fua 6 macór matát, 12 macór matár mazé ebbar maáre saito no faijjé. Asé né náki nai de? Emon bou fuar muhábbotot fori giyói, fuaindor don doulot hamaibólla, hábaibolla endilla muhábbotot momno giyói. Maye mazé mazé boi boi hañde. Ai Allah, edún hosto gorí fua ibá feçor mazé hobar fatóijje, ai Allah. Ai Allah, e futoré feçot loiyóre hobar aññí uzé thái, hobar gaattún meitta gora fori báñgi giyói, hobar estilor gora, hobar zarmonir gora. Kiáñilottú foriyóre thep foijjé ói giyói. Ai Allah, e futoré boro banaijjó zaiyóre hodin aññí bomi goráiyi, hodin ocántit ahér goijjí Allah. Ai Allah, e fute keén bou fonor fore, bou fonor fore 6 macór matát to duror hotá, 12 macór matár mazé eddin foijjonto maáre saito no faijjé, nauzubillahi min zalik. Beci manúic ókkol, beci ma ókkol asé, beci ma ókkol asé hañdar din dilla. Etolla hoódde Allar nobi formar, "وصلوا الأرحام." Ó fordanocin ma bonain ól, aññí edde one zodi izzotor sáñte tákibolla sai, Allayre razi kúci goríbolla sai, Allaye aññí edde onor amol loiyóre kúci ói zagói de endilla sai de óile, Allaye aññí edde onore jonnotor malik banai de endilla sai de óile, azi óite loiyóre ma bonain ókkolor kús hóbor bair goró. Ó duniyar musolman, duniyar maincór beggúnor sokor faní zodi eddattún ó, ó ma, onor uggwá sokor fanir fúça zodi eddattún de, duniyar somosto gora gora sokor faní beggúnor falla bari ói, mar ek fúça sokor fanir ozon bari ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma bonain ól, onor gór loiyóre, mar gór loiyóre, bafor gór loiyóre dur ói diyanolla, onor báiyor gór loiyóre, bóinor gór loiyóre dur ói diyanolla, one onor bái bóinor hóbor no laito laiggó. Bóinain de hondilla mon sóço goró hoit faro né? Báiyain de zodi bóinaindor kús hóbor no lodde óile, bóinor hondilla mon sóço hoit faro né? Allaye añáre ze góror mazé foida goijjé, añáre mone hoó baf ar uggwá diyóre foida goijjé Allah. Ar na hoó añí zodi ek mar ek feçor zodi bái boin ói de óile, aijja báiyain de añáre 10 bosór, 15 bosór, 16, 17 bosór foijjonto góror mazé futuni hoi hoi zibon haçaiye. Aijja báiyain ókkole añáre foriyar góror mazé donor fore ek din ken añár nam dóri óre no dhakilo ya. Añárattún tin boin, tin boinottú dui boin biya óiye. Eçe boine mazé mazé hañde de. Hoó de, añí onoré górot no ói falla. Aijja biya di óiye de 3 bosór, 4 bosór, 2 bosór ói zargói. Mazé mazé atikká hóbor loileyó kintu añí boinor góror mazé ekká gorí aiyóre, añí boin keén asé enkén hóbor no lo, añí onoré zerfua no ói falla, mazé mazé en hoó. Muloto añára endilla zamilat fori giyói de, cúndor gorí duwá bát háibolla, cúndor gorí matá félai gúm zaibolla, endilla cómoi uddú no fair. E zatir cámne aái aái, azinna binna waz nosiyat, azinna binna waz nosiyat goittí. Rati óile matá gúra de, matá kút mare de mone hoó, ek dhák siri felaité mone hoó. Mani matite, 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 dinoto mata, duijje mata, zuhuror age mata, zuhuror fore mata, mani zobanottún abas bondó ói zaito sa. Ecár fore gura, adá rait foijjonto mata. Abar górot foóñsil goi de, zaite zaite 2ta baze, hono hono cómoi 1:30 baze. Endilla risk loiyóre, ettún lamba cómoi di, ratiyar gúm nosto gorí dinor mazé olfo kissú gúm zait faille zai. Idún goríyore ar bái boinainor mikká nozor dibálla cúzuk no táke. Tao yián boro dóronor oforad. Proyozone onottún waz 2 góntar zagat ek zaga 1 gónta goríban. Toóu onor maar loi dehá, onor bafor loi dehá, onor ofis 2 góntattú 1 gónta homai diban. Onor kormo, onor haz, onor lebari, onor bebca, onor proyozone ek din bondo rakiban. Ek dine onor boinor górot, báiyor górot, dada, dadi, nana, nani, in beggúnor sáte sakkat goríba. Egana gucthí ziín asé, iíne onottú thiañ no saá. Fore thiañ saá de, fore, fore. Cártollá muhábbot goré de thiañllá. Agor zomanar mazé bondúitta goittó de jonnot hamaibólla. Buijjó né ze, "ورجلان تحابا في الله." Allar waste muhábbot goittó duzon duzonor mazkáne. Forosfor muhábbot goittó de jonnotor mazé kiyamotor maçor din arcór sáyar tole zaga faibolla, subhánallah. Kintu yare iíne muhábbot gorédde bondúre théli théli hoótte bidec zit fathái dit faijjum, bidec fathái di faridde óile duiyán jinícor aññí malik bonit faijjum, duiyán jiníc hásel gorí faijjum. Hoán jiníc de? Bondúre zodi théli théli zodi bidec fathái dit faridde óile añáttu diyán laf, hoán laf. Ekkán óile bondúre mazé mazé kol diyóre añáttu dhaári óiye, ferecani óiye, ocánti óiye, ki hoóde galame kuthá-mela óiye, hoto dhoilla biyaram ókkol dhaháiyore bondúttu ki loi faijjum? Arekkán óile bondúre zodi aññí fathái dit faridde óile bondúre góror zimmadar aññí boni faijjum. Ói, ehón dustigiri gorédde duiyán boro boro faida e duniyar harone. Boóut somazor mazé bondúre honó bóitar théli théli hoçé fathái diyé, bidec fathái diyé, ehón gór yían forisalona gorédde hone? Bondúye forisalona gorédde, ki lager, no lager, azinna binna dekbal gorédde gór yíanoré bondúr bondúye. 100 góror noóileyó homot 50 góror tina bicí faiba endilla. 100 góror noóileyó, miya miya noóileyó, 100%, 100% noóileyó, homot 50 góror tina aró bicí faiba endilla. Bondúre honó bóitar théli théli bondú eçé zai thiañ hamailé tuñí eddin lacáp bonit faribá. Eçé aiyóre tuñí ebbare asól siyarot boit faribá. Kiyá? Bidecóttu aiccé en hoilé thulkir mazé giya, hooror mazé duwá uggúa thulki mari solodde óile, maincé beggúne muhábbot gorí de, ibáre somazor soddar banaile mosóittan cúndor óibo honó bóitta. Ibáre zodi mosóitor sóbapoti banaidde óile mosóit ar endilla no tákibo. En hoiyóre siyar dhoóñr gánot buwá goráibo náki no buwá goráibo? Ó bondú, ín tuailé toré añára raza banaiyum, decór ukkáta banaiyum, sekretari banaiyum. Théli théli di honó bóitta fathái di, ekebare gór yíanor malik óiba, bondúr góror malik ó, ebong bondúr bondúr góror malik óiba boni ki. Hoekkán faidalla duniyar bortoman une bondúitta goré de. Mere muhtaram dosto buzurgo, agor zomanar mazé bondúitta goittó de arcór sáyar tole zaga faibolla, jonnotor meheman bonibolla. Ehón or fore onore bondú banai der. Akérator mazé jonnot faibar acá loi noó, arcor sayar tole zaga faibar acá loi noó, onottú kissú faida hásil goríbolla onore bondú banai de. Ó duniyar musolman, nizor sókor dahá bondú bondútta, eto bondútta, ekzone arekzonore ek fawa kesa mas zodi kini anile, dui bák goríyore, gór duiyanor mazé dui bák diyore ranna gorí dito. Ek fawa isa mas kini ane de óile ek górot no háito, duni górot milai háito. Endilla dusti gorí soilte, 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 soilte zette, e góror mazé morotfuain maiyafuain, e góror mazé morotfuain maiyafuain zette biya dala goríbar cúzuk óiye. Zar góror mazé maiyafua asé, íbaye request gore de, "Ó bondú, añí loi toi loi dirgodin foijjonto bondútta háçailam, zibon háçailam. Añí edde one to hotodin fore mara zaiyum. Añárar anewala nosol zin fuain asé, ine egana dusti gorí tákibolla. Añár uggwá cúndor maiyafua asé, tuáñra fuallá bou bano na." En hoói de bou banaibolla ekkán corto lagai diyé, kiyór bondútta tondútta. Itar górot zaiyóre bondú zeto bouwore hoiyé, hoto folanar loi dirgodin foijjonto bondútta accílam, ehón ekkán cúndor prostab aiccé, itar morotfua loi añáre zerfua loi biya dito fare, en zeto hoiyé. Ehón zerfua óile hala, morotfua óile cúndor. Bou de zamair dormiyanor mazé endilla hoziya lagi giyói de, zamaire bouwe endilla kusuk golai dite, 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 ekkumote bondú giri hoçé giyói, hoçé isa masor bák gora, hoçé zerfua diya, ekkumote sára zibonor lain keta ói giyói de, endilla manúic asé né naki nai? Añára sókot deká hoói de. Sára zibon bondútta goijjé, ekzone ekzone kessú félai no há. Amar biya dala zette no, emon bábe judaiyot ektiyar ói giyói. Eçe kiyór hára, ke hoó de fuain de, ítara fuain dore bái dhaikké, ítara bouwore ma dhaikké, manúic íbare baf dhaikké. Eçe kiyór ma dhaka, baf dhaka, boin dhaka, ehón zodi hána háni boli moicór lorai nan ducmon boni giyói. Iín óile cártor bondútto. Kiyór bondútto ze? Duniyar iín cártor bondútto, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó ma ól, onorar sámne jiníccán buzáibolla saidde. Ekana gucthí hodine fucá háibolla bondútta goré de no. Ekana hodi íba hoto boro jiníc. Onottún zodi Koksbazaror mazé zodi ekana táke de óile, Koksbazar link road zaiyóre ekanaye onore deké de óile, ekanaye duñri aibó de, onottún thiañ loibolla no, one keén asó hoiyóre uggwá salam dibolla. One zodi Dhaha Sitang giyó de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Thenghali, Hakimfara, Zamtuli endilla, Baluhali, one zodi Kutubalang hono zagat giyó de óile, onor uggwá faijja manúic no deké de bicí dinor, onor roktor somporko, sasato bái, halato bái, moto bái, ekana gucthír manúic zodi onore deikké de óile duñri aibó de, onottún fucá háibolla no, sá háibolla no, onor sinagar loi, íbar sinagar loiyóre bazaibolla duñri aibó de. Beganaye aiyé de onor loi dustigiri goríbo de, cárto hásil goríbolla, nizor mofadolla dustigiri goríbo. Ekana hodine dustigiri goré de, ekzone arekzonor roktor muhábbot dahá de, iín kissú faibolla no. Allah taala, "وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا." Ó ma boináin ól, Allaye aiyé de onore kobila kobila banai diyé, gucthí gucthí banai diyé. Iínor ekkán moksod asé, ekzone arekzonor marifot hásil goríbolla, ekzone arekzonore tui folanar nati falla, folanar futi falla, tui folanar fua falla, éilla óile to tui añár halato bái, futo bái, éilla óile to tui añár nati óiyot, tui añár bái fut óiyot. Ekzone arekzonor foriciti hásil goríyore, ekzonor sina loi arekzone than diyore muhábbotor milon óibolla. Ekzone arekzonor muhábbot daháibolla. Tin rastar Muhammod zodi añáre zodi honokiyé dóri mare de óile, añár faijja manúic, añár roktor somporko manúice deikké de óile, manúic íba zane male zufi foribó né náki no foribó? Onorar elakar imam sábore zodi honokiyé zodi betorika loi zodi hámla gore de óile, onottún muhábbotor thane imam sáb, hótib sábor zodi ekana táke de óile, íbar zan zaile zaibo, íbare basaibolla maçe moidanot lamibo né náki no lamibo? Allah taala añí edde onor ezzon ar ezzonor bútore muhábbot foida goríbolla, forisoy hásil goríbolla Allah ek kobila ek kobila banai diye. Ó duniyar musolman ól, ezzonottú ar ezzonor foti rohomot aibolla, maya muhábbot aibolla Allah taala kobila kobila, bongsodor bongsodor banai diye. Ó duniyar musolman ól, etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, kiyamotor maçor din hoek kisimma manúic théngore samne lari no faribó, fissá liyai no faribó. Ere bútore ek kisimma manúic, ze somosto manúic ókkole nizor attiyotar rosi ziyán asé yíanore siri diyóre, maar loiyóre muhábbot juda gorí félaiye, babar loiyóre taallukat juda gorí félaiye, bái boinaindor loiyóre taallukat juda gorí félaiye, fuainzindor loiyóre dehá sakki bondo gorí félaiye, somazor manúicor loiyóre taallukat siri gorí félaiye. Endilla manúic inore bóliyo samne o fisone ek kodom maitto no dibo. Hadisor modde asé, hoek kisimma manúic jahannamot zaibo, hoek kisimma manúicor dua Allah taala Cobe Borat, Cobe Kodoror din foijjonto Allah taala dua inore, itarar duare kobul goitto no. Ere bútore ek kisimma manúic katiur rahim, zara endilla attiyotar bondon zin asé, egana gustir bútore ze ekkán foriciti lab goijje, ekzon ar ekzonore muhábbotor nozore saidó. In zara haçi de félaiye, zara ar dehá no gore, moilleyo no sa, fuilleyo no sa, uzar tháiliyo no sa, dóri loi zaliyo no sa, mari félailiyo no sa, mori zaliyo no sa. Endilla moille morok goi, añáre kiyé faiye? En hoiyóre egana gustir rosi ziyán asé yían zara sári diye. Ó maa boinain ól, onor dua Cobe Kodoror din ratiya foijjonto Allah taala kobul no goribo, nauzubillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, tin nombor modde wasilul arham. Ó Mokkar zominor manúic ól, tin nombor nosihat, tin nombor wosiyot. Onora egana gusti, egana kolor loiyóre onora beggúne foriciti hásil goró. Añára Modinat Mokkattún ailiyo, tuáñra Modinabasi óiliyo, añár fuañra eccidin beggún musolman óiliyo, tuáñra hodún manúic kafer óiliyo, eçe to tuáñr egana asé, iba musolman keén hoiyóre tuñí sáçai no diyo, iba musolman keén hoiyóre tuñí kualor samne kuraiyó, wasilul arham. Onor bútore elakar mazé zedún Mokkar zominottún zedún musolman boniyóre añí nobir fuañra aiccé, ó Modinar manúic ól, onora kafer tákileyó, musolman tákileyó, meherbani gorí onorar egana gusti ólor muhábbot yíanore judaiyot ektiyar no goijjó. Zattú zin asé ín loiyóre nosorot goríya boni zogói, subhanallah. Wasilul arham. Attiyotar muhábbot ziyán asé yíanore juda no goijjó. Attiyotar muhábbot ziyán asé yíanore salu raké dóile, Allar nobi formar, Allah taala añí edde onore asol zomin jonnotor malik banai dibo, alhamdulillah. Hoón giyé diya? Ek nombor. Dui nombor, ek nombor salam don, dui nombor hána hábon, tin nombor attiyotar somporko rakón, egana gusti ókkolor somporko haçi no felon, judaiyot no goron, milai rakón. Maa hoçé asé, baf hoçé asé, bái boinain hoçé asé. Ar añí fottí din dehá goríbolla hoóidde no. Bosóre 6 mace ekkán din, duiyán din cúti haçaiba. Maa honnot fori táikke, baf honnot fori táikke. Boin hainte hainte sokor faní fular, sokor faní felaite felaite sok honnot fulai felar. Bái hañdite hañdite honnot zaiyóre añáttu bái nai hoór, boine bái nai hoór. Honnot mazé bái boinain asé, hálato báiyain, fuato báiyain, hálain hoçé asé, fuain hoçé asé. Ín beggúnoré bosóre 6 mace ekbar ekbar dehá goríba. Tóile Allar nobi formadde tuáñra jonnotor malik bonit faribá, alhamdulillah. Sair nombor, وصلوا بالليل والناس نيام. Sair nombor mazé mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, zine añára zibonor mazé ekbaró fuañitta uçíyore tahajjud nomaz no fori, Fañs wokto nomazor fore sunnot tin fori toratori baire zaigói. Ar dui rakát tahajjud nomaz hoó, dui rakát nofol nomaz hoó, dui rakát salatul hajot hoó, dui rakát musibotottú basibolla nomaz hoó, dui rakát fuaindor biyaram dur ói zaibolla hoó, dui rakát nomaz. Zará añára honodin no fori, Allar nobi formar, ó ma ól, bái boinain ól, manúic ól zeéñtte beggún gúm zaibo, tuñí aste aste uçíyore tahajjudor nomazor niyot bañdó. وصلوا بالليل والناس نيام. Manúic ól ze cómoi gúmot táke, tar mani ratiya zeéñtte manúic ól gúmot táke. Ó tobligi sáñti ól, ó fordanocin ma boinain ól, ó ulamaye keram ókkolor jomaat ól, ó maiyafuaindor jomaat ól. One adá raittú uçíyore córil zodi nafak táke de óile fakizogi hásil gorónor fore, córil zodi fak táke de óile ozu banai, zamai zodi gúm táke de óile bái boinain ma baf gúm táke de óileyo, one nizamor mazé uçíyore ozu banai dui rakát dui rakát gorí tahajjud nomaz foró. Allar nobi formar jonnotor giros banai diyum, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, duniyar mazé zedún buzurgo buzurgo boinne, zedún abdal kutub abdal kutub boinne, marefotor doroja hásil goijje, zedún manúic buzurgo boni faijje, Abdul Kadir Jilani hoó, endilla Junaid Bogdadi hoó, Hujjatul Islam Kasem Nanotwi hoó, duniyar mazé zedún buzurgane keram ókkol duniyattún guzori giyé, en hono buzurgo nai ze buzurgo buzurgo ói faijje de tahajjudor nomaz sára. Tahajjudor nomaz sára hono buzurgo buzurgo ói no fare. Etolla muhtaram dustó buzurgo, añárar akabirin hozrot ókkole, tobligi sáñti ókkole, morkozor zimmadar ókkole, muftiyane keram ókkole, muhaddisine keram ókkole, añí de onore forma, ó duniyar musolman, tinnan jinis honodin no sáriba, Allah taala tuáñre izzot honodin hára no goribo. Ek nombor tahajjudor nomaz, dui nombor sunnoti lebas. Ek nombor ki ze? Tahajjudor nomaz, dui nombor sunnoti lebas, tin nombor miswak. Ek nombor miswak, dui nombor sunnoti lebas, matá óite loiyóre theng foijjonto. Tin nombor adá raitta uçíyore, céc raitta uçíyore tahajjudor nomaz. E tinnan amol zodi hono manúicottún táke de óile, Allah manúic ibare fokir no banaibo, maincór muhtaj no banaibo, izzot hára no goribo, Allah taala izzotore aró barai diyat tákibo. Subhanallah. Hoón jinis ze? Ek nombor miswak gorón, dui nombor sunnoti fucak foron, tin nombor tahajjudor nomaz foron. Tóile buzi faridde, tahajjudor nomazor harone manúicor izzot bare, manúicor cehérar mazé nur aiyé, manúicor kolbor mazé nur aiyé, manúicor dil foriskar ó, manúicor amol foriskar ó. Ó fordanocin ma boinain ól, Allar nobi formadde, "وصلوا بالليل والناس نيام." Ó ma boinain ól, fordanocin ma boinain ól, Allar nobir hadis onuzai, Allar nobi Mokkattún hijrot gori Modina zaiyóre notun hono haz cúru goijje de no. Foila sátor mazé ze wosiyot tin, nosiyot tin goijje, eçe bútore sair nomboror mazé óilde, ó ma boinain ól, adá raitta uçí uçí, céc raitta uçí, ze thaimor mazé manúic gúm táke, thaim yíanor mazé uçíyore tahajjudor nomaz foró. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgo, أفشوا السلام, ekzone arekzonore beci beci salam do, maiyafua morotfua, morotfua maiyafua. Zarare biya gori faribo, ítarare salam di faitto no. Zarare biya gori no faribo, ítarare salam di faribo. Buzai no faribálla? Mare hono biya gori fare né? Nauzubillah. No fare, tóile mare ki di faribo? Bafore hono zerfuaye biya gori fare né hono? Nauzubillah. Tóile buza zadde bafore zerfuaye ki di faribo? Fure hono halato bái, sasato bái, báifutainde hono fure hono biya gori fare né? Báinainde hono halare biya gori fare né? Tóile báifutainde sasire, endilla báifutainde halare, báinainde halare, báifutainde endilla fure ki dit faribo? Salam dit faribo. Halaye báinare salam di faribo. Endilla fuye báifotaindóre salam dit faribó, báifotainde fure salam dit faribó. Dudu báiye dudu boinore dit faribó, dudu boine dudu báiyore salam dit faribó. Zara zara neka gorónor jayes nái, onumoti nái, ítara arek ekzone arek zonore salam donor ejazot asé. Ar ekzone arek zonore zara zarare salam dit fare, biya gorí faribó, hono torika loiyóre biya goríbar suzuk asé. Endilla óile ekzone arek zonore salam donor ejazot nái. Há, mone mone onek boror baáttu salam dit faribá, bútore zendilla maiyafuain tákibo tákok, zendilla morotfuain tákibo tákok, ítarare tuñí salam dit faribá. Ítara zeno góror bútottu salamor juab maiyafuainde ki dibo, aste awaze dibo. Salamor mosalagan hoito buzái no fari onorare. Ebar ekka gorí buziyon. Rastattú maiyafua uggúa añçi zargói. Sáti diye, sáti diye otóba no de. Maiyafua íbare añí hoótte salam dit faijjum, zudi íba endilla maiyafua zibare añí sailé honó torika loi ki gorí no faijjum? Hoóna ze, biya gorí no faijjum. Ze honó torika loiyóre íbare añí sailé ki gorí no faijjum? Biya gorí no faijjum, endilla óile íbare añí salam di faijjum. Kintu ze honó torika loiyóre gúrai garai óile íbare ki gorí faijjum añí? Biya gorí faijjum. Endilla óile íbare añí ki di faittam no? Hoóna ze, salam di faittam no. Tar mani muharramat, gairi muharramat. Muharramat mani ziínore tuñí biya gorór nan kiram? Haram. Muharramat mani ziínore tuñí biya gorór nan haram. Gairi muharramat mani ziínore tuñí ze honó kucól loi ki gorí faribá? Sasire assalamu alaikum hoónor ejazot nái zaiyóre. Kiyá sasi hoó de íba, sasaye sári dedde óile ar dhaktu bóli ki gorí fare? Hoóna ze? Mamire moi zodi sári dedde óile ar dhaktu ki gorí fare? Ín hono córiyotor masala asé. Motamot baiththá hotá óilde, ze somosto jinis ókkolore, ze somosto maiyafuaindóre one ze honó torika loi biya gorónor ki nái? Ejazot nái. Ínore hoó de muharramat, onolla haram. Ínore one salam dit faribá, góror bútore táke de óile durottu assalamu alaikum. Ar maar loiyóre mulakat óit faribá, hálar loi mulakat óit faribá, fuur loi mulakat óit faribá. Gunáttu basonor emkan zodi onottu táke de. Kiyá? Ehónor manúic ókkol endilla jahiliyotor zomanat fori giyé de, hattá ke cúddor hálar loiyóre, cúddor fuur loiyóre, áte háte hát milaile, buijjó né, cúddor fuur gaar loi bazibo óile, cúddor endilla hálar loi gaar loi bazibo óile foijjonto hodún hodún naforman ókkolottún zenar monot uçé, gunar monot uçé, nauzubillah. Endilla manúic to fuur dháha zate duror hotá, fuure salam don do mana endilla manúic. Endilla duniyair mazé najayez torikare soledde manúic asé né naki nái ze? Beca beci ókkol asé. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin maa boinain ol, ek nombor mazé ekzone areggúa musolman bái zodi faiyé de óile íbare salam don, salam di fare de íbare salam don. Rastattún añçi zagói de maiyafua íba moulovi sáb dekíle salam donor ejazot nái. Endilla gaire muharramat maiyafuainde zodi rastar mazé, fotor mazé zodi assalamu alaikum hoi salam diye de óile, e morotfua íba íbar salam faiyóre ítar dilor mazé ekkán waswasa goli zaibo. Ó mare, maiyafua íba salam diye, eén ken cúndor awaz. Salam diye mani ahalaki maiyafua falla, íba to gaddari maiyafua noó, gunagar maiyafua noó falla, ahalaki maiyafua falla, norom dili maiyafua falla, endilla maiyafua indiri góror mazé bou banai falla, zulager den hoi, sokal bela abar madrasat iskulot zaibolla aibo diya, cúdu íbar salam faibolla buli bout zone entezar goribo de asé. Ín ehón zomana soledde, hálotor mazé manúcor hálot endilla ói giyé de. Salam donottú no donnan beci behétor ói giyé de. Rastar mazé soledde eçé maiyafua morotfua. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, rastattún añçi zadde eçé zarare salam dit fare, musolmanor maiyafua de morotfua dormiyanor mazé ze zare salam di fare, ítare salamor efca goron, salamor prosar goron, salamor entesar goron. Dui nombor mazé óilde, wa at'imut ta'am, miskin fokir ókkolore háito no fadde íbare hána háwan. Tin nombor mazé wasilul arham, rehemor loi somporko asé, attiyotar roktor somporko asé, inor somporkore no háçiyore bozai rakón, baf báinor, bái boinain ókkolor hóbor lon. Sair nombor mazé óilde, wa sallu bil laili wan nasu niyam. salam, manúic gúm zade cómoi mazé one zodi uçíyore uzu banai nomaz foron de óile, er fore Allar nobi ki formaiye hoit faro né? "Tadkhulul jannata bisalam." Rastar mazé hono keñça sára, hono bañdá sára, hono fusár goron sára, hono security sára, hono endilla bodyguard sára, hono bañdá sára, abaza jonnotot goliyóre jonnotor malik boni fariba, alhamdulillah. Allar nobi Hazrote Abdullah bin Salam rodiyallahu taala anhu e hadisor céce Allar nobi boyan goijjé de yián formar, "Tadkhulul jannata bisalam." Ó ma bonain, e sairgán amol zodi añí edde azi óite loiyóre zibonor moulik amol banai faijjí de óile, tadkhulul jannata bisalam. Ar hono rekawot sára, ar hono mosibot sára, ocánti sára, Allah taala añí edde onolla jonnotor rastare kúli diyóre, Allah taala jonnotor bútore golaiyóre jonnotor giros banai dibo, alhamdulillah. Tilkal jannatullati uristumuha. Ó duniyar musolman ol, Allah hoódde añí jonnot, ei jonnot yiánore ói somosto manúic ólore mirasdar banaiyum, hókdar banaiyum. Somosto manúic óle er foror ayator mazé hoekkán corto diye, e corayot iín onuzai zodi añí edde one zibon haçai de óile, Sura Muminunor mazé 54 foijjonto muminor sifot boyan goijjé, "Ulaika humul warisun." 54 muminor sifot zodi manúic íbar kolbor bútore táke de óile, e jonnotor warisdar ekmatro manúic ín, subhanallah. Ya mere muhtaram dustó buzurgó, ere bútore ar sairgán jinis ín ziín añí onorar samne boyan goijjí. Azinna binna funileyó, tobligor mazé funileyó, jumar nomazot funileyó, fojoror nomazor mazé funileyó, azi óite loiyóre amolot aní Allah taala añí edde onore jonnotor malik banai dibo, alhamdulillah. Tóile ei jonnotor malik zodi boni zai faijjé de óile amol iín goríyore añárattún ar duniyar mazé hon jinisor dorkar asé de, kiyór zorurot asé? Hono jinisor ki nai de zorurot? Allaye kúci ói giyói, razi ói zargói. Hoekkán amolor bútore Allar wada, Rosulor wada onuzai Allah taala añárare hono bañdá sára jonnotor malik banaibo hon. Tóile iyattún ar fozilotor hotá ar ki óit fare de? Ó bái, añára sairgán amol gorí faijjum né, incállah? Naki azinna binna waz fora de, moulovi sábor cehara sailam, nastar feket uggwá denne naki nodóri ke sai tákilam, rosmi hísabe maincé nozaile hoibo hísabe gilam, fottí din uggwá obbác boni zagói, hono maincóttu endilla, ke hoó de endilla bibinno programor mazé zaite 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 uggwá obbác boni zagói, gúm no aiyé, yar age gúm no aiyé. En hoiyóre hodún manúic aái, intu fúni intu hanottú bair gorí de óile, Allar nobi híjrot gorí Mokkattú Modina zaiyóre ki cíkka diyé? Añára híjrot gorí Arkanor zominottú musolman ókkol Bangladecor zominor mazé kiyólla aiccé, yiánor zodi añára hákikot tuwai no faijjé óile, muhtaram dustó ahbab ol, duniyar mazé añí edde onottún aró endilla nazaiz torikare solodde ar ki tákibo, hon kom tákibo? Etolla sairgán jinis onuzai amol gorí faijjum né de, incállah? Hon asé? Aziya boyanor mozu kintu ar dhoilla accíl, cíkai dil de ar dhoilla. Halot buzi ín añára kissúdin ki hoó de feket bandi rakí, incállah. Allah taala abar suzuk mouka milai dibo, incállah. Etolla Allah pak Robbul Alamin aziya ze sairgán hotá onorar hañsé bicéc gorí hoó giyé, ek nombor ki hoiyé de? Salam don beci beci faijjum né de, incállah. Salam hare diban de? Zara hon asé, salam dibar zarar ejazot asé, córiyote diyé, ítarare ki diyum ze salam? Salam age né naki fore ze? Allar nobi age diyé naki fore diyé ze? Zamai bou dormiyanor mazé salam diyé, hodin dile honodin fúinno no onora? Zamai bou dormiyanor mazé salam asé, hodin añárattú aif aif mikká lage. Hoekkán jinis añárar somazor mazé aif ói giyé. Maiyafuain de miswak gora hoó de yián beci dhoóñr aifor dhikká lage añárattú. Ar maiyafua morotfua ezzon ar ezzonor góror mazé zamai bou dormiyanor mazé salam diya hoó de yián beci aifor dhikká lage añárattú. Ar ekkán jinis aib boni giyói, góror mazé talim gorá yián bicí dhoóñr ekkán aib boni giyói añáráttu. Aññí sani aiyé. Hé, zamaiye bouwore talim don, bouwe zamaire talim don, fuaindóre talim don, yián añárálla bicí dhoóñr aib ói giyói, hoón aib ói giyói ze. Ekkán ki ze? Miswak gorón, maiyafuainde miswak gorá hoóde góror mazé yián bicí dhoóñr aifor dhikká lage. Dui nombor salam don hoódde yián bicí no arai fodde kiyá lage. Añár zamaire ken bou salam dibo, "Assalamu alaikum." Íba hoto jinícor mazé besto, salar randa, hóro bata basa, mas basa, masor círa basa, hoto kisímma basar mazé íba basíte basíte salam donottu basí zargói. Iín añára aib buli, añárar somazor mazé añára aib buli mone gorí añára. Kitabor taalim gorór mazé gorór nan aib buli mone gorí. Otoco só nomboror fañs hamor mazé ki asé? Góror taalim, mosóidor taalim. Iín no óile tobligor ham kinor thík no ór añárattún. Tobligor usul báñgor de tolla tobligor mazé borkot no fai. Manúic intu zair ódde suri gorér, intu aibá diye dhahañdhi gorér, intu aibá diye lamba sul rakér, intu aibá diye najaiz torikale soler. Kiyá? Añára usul báñgiyóre toblig gorí de tolla. Etolla mere muhtaram dost ahbab ól, e góror biyaram ín dur goríbolla añárattú góror mazé azi namine ki diya foribó za? Aziya góror mazé goli mottor dhoóñr gorí awaz diyóre salam di faijjum né de incállah? Sai hone hone faijjum incállah? Ekka dahá no de. Hámaha diba de incállah. Oinno din, din doggó no doggó nuair. Aziya óliyo hámaha uggwá salam diba de incállah. Dui nombor ki hoiyé de? Hána hábon. Abar ki hábon? Hána hábon. Dui nombor ki hábon? Hána hábon. Hána ekkán fottí din hába foredde no. Atikka onottú mouka mille gori fore dibolla goiye. Face madrasa asé, nurani hána asé, etimhána asé. Iínoré zaiyóre zodi añára ek bosta soil, 10 kezi soil, iín ete górot háliye zagói. Atikka uggwá meheman aiccé óile 10-15 kezi hondó goli zagói, onno bade no nai. Diyailam, madrasat diyailam, etim miskin ókkolore diyailam, beramma manúic solafira gorí no farer, bidecóttu honó wasaat nai. Añí 10 kezi soil besiyóre 500 tiañ diyailam. Iínoré yó to hána hába. Iínoré to musaada gora. Eilla hom az hom ki hoó de, dine ekbar no faillé yó, háfta ekbar óile no faijjum incállah. Háfta ekbar no faillé mace óile ekbar óile no faijjum incállah. Allah añáráre hána ze háfta ekbar faillé, mace ekbar ekbar, aró faridde óile háfta ekbar ekbar óile yó, maincóre gorib miskin ókkolore hána hábaibolla toufik nosib formok, amin. Tin nombor ki ze, sela rahami goron. Haçi no felon. Buijjó né ze? Egana gucthír attiyota bosór ekkán din niyalaiba. Idor din aile hodún maincé zuwa kélat fori zagói. Buijjó né ze? Hodún manúic idor din aile sulor cíta saide din zagói. Ar hodún manúic, en manúic dahá za, hoçé zor. Hoda añár egana gucthí ókkol asé, bibinno kemfor mazé, bibinno zaga. Saito zair, zerfua dhoóñr goré, cóñço goré, fua boro goré, dhoóñr goré. Ek kutula ta saite aite, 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 gari bára dufur ói zagói. Endilla bout manúic asé náki nai ze? Etolla bosór ekkán din, faille 6 mace din ek din, bosóre dui din. Endilla ekkán din niyalaiba. Kemfo ziín asé, beraite saile ek dine berai fare. Cesta goille ek dine berai felai fare. Ar noóile dui din cómoi loiba. Bosóre 6 mace ekbar egana gucthír somporko zodi one kayem no goron de óile, añí Allar nobir hádis onuzai bukor mazé hát lagai di hoit fari, one jonnotot honodin age age zai no fariba. Allar nobir sóiyi hádis, onor guná zodi maf no ói de óile, touba maf no ói de óile, jonnotor mazé age age keéngori zaiba? Furi suri sai boni zait fariba de re. Fatiur Rahim sair kisima maincór gunáre Cóbe Kodoror dinot maf no goríbo, Cóbe Borator dinot maf no goríbo, Lailatul Kodoror dinot maf no goríbo. Hoiddé bútore ek kisima Fatiur Rahim, zará attiyota egana gucthír bissinno gorí félaiye. Bái bái, boin boin, ziín muhábbot accíl haçi di, ehón boinor mon sóço, báiyor mon sóço, maar mon sóço, bafor mon sóço, hóbor no lor. Etolla hoiddé bazi ól, hom az hom bosóre 6 mace ekkán din, duiyán din óile, fuain egana gucthí bái boin ókkol nizor roktor somporko ziín asé, eriya beggún sai no faillé yó, faijja thíyare reki zai faribo buli hotá asé né? Etolla eçé ki hoçé ki gaggula gastala asé né, hattol gastala asé né, beggún dekí de eçé, kilibar batac bóle Saudi Arabor mazé, eçé aró ki ki gastala hodún asé bóle, eçé bóle nim gastala, bot gastala hodún, eçé Jadwal faáror mazé bibinno zagar mazé age, ehón to báñgi félaiye, buijjó né ze eçé hodún zaga asé de bóle, hoóde decitta manúic hoóde beggún ek sáte saito mone hoódde óile, hoóde zaga yíanot zaile ek kuñtot 800, 200-300 manúic ek sáte sai félai fare. Eçé kendilla bot gastala asé né saibolla? Etolla beggún saibar cúzuk no óileyo hom az hom bicí roktor somporko asé de hañsé, íinoré óileyo bosóre 6 mace ekkán din bair gorí sai faijjum de incállah. Sair nombor ki hoiyé de, foóñitta uçí tahajjud nomaz foron. Goto hailla tahajjud nomaz foijjé de endilla honó manúic asé né ze? Saiyó, misá hotá no hoiyó. Guná óibo. Goto hailla tahajjud nomaz fori faijjé de endilla honó manúic asé né ze? Ekka gorí át tulon to. Uggwá manúic cúdu, cúdu ekzon. Ya Allah, ibáre añí foriskar dim. Zibá gom, 500 uçí zargói né, dóron, 100 tiya dilam. Zibá azi goto hailla tahajjud nomaz foijjé, ibá añárattún aró dami. Tahajjud nomaz foijjé de ibá añárattún aró dami. Allah ibár moto añára beggúnoré tahajjud nomaz foribólla toufik nosib formok, amin. Onekke hádiya gallon, ere sóna maincóre dahón. Hádiya lon de, tahajjud nomaz foijjé de yíanor usile Allah taala hádiyar bebosta goijjé. Yían ekkán hádiya hom tiya óileyo, hono hom de táile no lon de no, no. Aiyó. Dóron, dóron. Ó bái, tahajjud nomaz foijjé de yíanor hadiya ekká soón. Tahajjud nomaz foijjé de yíanolla hadiya añára edún maincór bútore, gura cót cót manúic bori asé de eçé, edún maincór bútore honókiye tahajjud nomaz foijjé hoi át tuli no fare. Hadis hoiyé de tahajjud nomaz foille, tadkhulul jannata bisalam. Aramor sáte, cántir sáte, honó bada sára jonnotot gólibo hoór. Allaye onore jonnoti banok, amin hoón. Onor usile añára beggúnore tahajjud nomaz fori, Allaye jonnoti banok, amin hoón. Iín loi one sóra no háiyo saiyó. Sigaret no háiyo. Iín loi natire sáat hábaiba. Zer hók hañsé táke de óile 100 tiya sáat kini saiyó zaiba, attú itar bondon ói zaibo, sóab o sóab, ekana gostire sáat de ekkán sóab asé, ena faiba. Ar noóile dadille abul birili zaiba saiya. Alhamdulillah, sórai no há buli hoór. Iín loi one hálal jinis háiba incállah, thík asé na? Allah borkot dok, amin. Sairgán amol gorí faijjó né incállah? Jonnotot zaibolla acá asé né? Allah añára beggúnore sairgán amol onuzai zibon salaibolla Allah taala beggúnore toufik nosib formak. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hái Allah, gunahgar bonda, siyakar bodkar bonda, onor cagi dorbarot át tulí Allah. Hái Allah, gunar gaththi matát loi át tulí Allah. Hái Allah, añárar touba ín sona faikor toubar moto ói giyé Allah. Azinna hoidde ar no goijjóm, no háiyum, binna abar há cúru dóri Allah. Hái Allah, endilla barbar touba gorí, barbar bongo gorí Allah. Hái Allah, guná goillé Allah, hái Allah, guná maf saibolla duniyar hono manúcor dorbaror maze sójida no di Allah. Hái Allah, إن تعذبهم فإنهم عبادك. Hái Allah, añára guná goijjí de yíanolla casti dile añára beggún onor bonda. One casti dile onor bonda, one maf gorí dile onor bonda. Hái Allah, one casti no diyóre añára beggúnore maf gorí do Allah. Hái Allah, one casti dile onor hono laf óito no, hóti óito no, one maf gorí dile onor hono laf óito no, hóti óito no. Ar guná no goijjó, añára beggúnore maf gorí do Allah. Hái Allah, añára gunágar bonda de tolla, hái Allah. Hái Allah, Rabbul Alamin, ziyót zaiyum mazé añára musibotor mazé camil ói Allah. Añára gunágar bonda de tolla maincé añárare dei no farer, muhabbot no gorer Allah. Hái Allah, gunágar bonda de tolla fañs wokto nomaz mosjidot zaiyóre adai gorí no fari Allah. Hái Allah, one muhabbot goró de bonda óitam buli Allah, morat fuainde mosjidot zaiyóre fañs wokto nomaz fori no faitam na Allah. Há, maiyafua zodi muhabbot goré de bondi óito, íba fañs wokto nomaz thaim moto góror mazé fori no faitto na Allah. Hái Allah, añára tinor oforadi bonda bondi ar kiyó nai Allah. Hái Allah, gunágar bonda diya nai, nize sakki dir Allah. Zodi guná sára óitam, fañs wokto nomaz mosjidot zaiyóre adai gorí faittam Allah. Hái Allah, azanor thaim óile kene bazaror mikká theng di farir Allah. Azanor awaz cúnonor fore keéngorí bisánar mazé neçi táki farir Allah. Hái Allah, gunágar diyan, yar tinor boro dolil ar kissú no laibo Allah. Añárar muazzinor azanor awaz cúnonor fore keéngorí góror mazé boi táki fari Allah, bisánattú keéngorí no uçí fari Allah. Hái Allah. Hái Allah, azan fúnonor fore ar amar bisána sári no fari de, jahannamot zaite ar kissú no laibo, yíane jahannamot loi zaibo Allah. Hái Allah, onor loi wada gorí de ar honodin nomaz kaza no goijjó, kaza no goijjó Allah. Hái Allah, añárare fañs wokto nomaz jamator sáte adai gorí banai do Allah. Añárar bibi bacca fuañsa ólore fañs wokto nomaz thík moto adai gorí banai diyo Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nanir gunáre maf gorí do Allah. Hái Allah, añárar ma baf, dada dadi, nana nani hóor gorí koborottún sai dekí Allah. Ói Allah, kessú dibar moto to hátot nái, foketot nái, Allah, koboror bútore dibolla rasta yó nái, Allah. Añára zeto nek amol ókkol gorí, beggúnore ek hissá tarár koborstanor mazé foóñsai diyo, Allah. Ói Allah, Rabbul Alamin, janab Muhammad Habib sáheb, Allah. Ói Allah, tar ma baba, dada dadi, nana nanir lai dua sai, Allah. Ói Allah, ziyar wastar usila loi tar ma baba, dada dadi, nana nani, ór óri beggúnor gunáre maf gorí do, Allah. Cóto uggwá maiyafua mara giyé de, Allah, goto 4 din age mara giyé, Allah. Ói Allah, uggwá baiccá duniyar mazé aiyóre zodi abar mara za de óile, ma keéngori bordac gore, baba keéngori bordac gore? Ze maye baiccá feçot loiyóre 9 mac 9 din foijjonto hoctó faiyé, duniyar mazé aibar cómot mazé ze hoctó gín faiyé, Allah, baiccá zeéñtte duniyait aiyónor fore louwe touwe, Allah, e nafaki halotor mazé baiccá zodi mar bukot de de óile mar duniyar ocánti beggún dur ói zaibo, Allah. Ói Allah, e baiccá zodi mare sai bade, babore sai bade, abar zodi duniyaittú mara giyé de óile ma de baba keéngori bordac goribo, Allah. Kintu onor nobiye hoiyé de, zattú ziyan mara giyé, gura táite nabalek baiccá mara giyé de óile, ma de babe sobor goijjé de óile, Allaye ma baf dunuzonor mizanor fallare bari gorí dibo, alhamdulillah. Ói Allah, ma de babore fozilot buziyóre baiccá mara giyé de yián Allah, sobor goróiya ma baf banai do, Allah. Ói Allah, ze baiccá wa nabalek halotor mazé mara giyé, Allah, jonnotor mazé Allah, misk amboror theilar mazé kúci gorat tákibo, Allah. Jonnotor kúcbudar gasor mazé lotki lotki kélat táibo, Allah. Ma Allah entezar goribo, baba Allah entezar goribo. Allar hañsé hoibo, Allah, ar ma hoçé, ar baf hoçé. Allah, cóto baiccá mara giyé de óile ma bafore yó jonnoti banaibo, ói dóron Allah. Ói Allah, e fuain cóto baiccá mara giyé, hás gorí Hamim báiyottún Husna bibi ziba mara giyé, Allah. Baiccá ibar usila loi, Allah, ma baf dunuzonore jonnotor meheman banaiyo, Allah. Tarattú fuain mara giyé, Allah, tarar ma bafore yó jonnoti banaiyo, Allah. Zar ma de baf koborottún zai dekké, ó futai, tuáñrare añí mastor banai di, daktor banai di, injiniyar banai di. Ó futai, rasta rasta ki nas gan goror naki najaiz torika loi zibon zalor naki manúicore zulum goror? Hái Allah, janab Nukman Hakim sáheb mare hárai de bout din foijjonto giyé, Allah, baba motor moto. Maye koboror bútottu hoibo, ó fut, tuáñre añí toblig gora cíkai, Kuran fora cíkai, ó fut. Ó futain, mosjidor kunat boi boi ki Kuran foitto laiggó, ma Allah dua saito laiggó, naki najaiz torika loi zibon háraito laiggó? Ó fut, tui duniyar mazé najaiz torika loi solonor harone añí maye koboror mazé fokiror moto hát tani boi dekí, ó fut. Ó fut, tui zodi cúdu 10 bar subhanallah foijjó de óile, añí mar niyote, añí mare Allah jonnotor mazé 10 kézur gasor malik banaibo. Ó Allah, zedún fuain ma háraye, baba háraye, dada dadi, nana nani háraye, beggúnore ma babar isale sowabor niyote beci beci amol goróiya banai diyo Allah. Ói Allah, janabe, ói Allah, Hamim sáhebor Allah, bibiye hát tulle Allah, ma babar lai fetture, dada dadi nana nanir lai fetture, maiyar lai fetture. Ói Allah, maye sobor goijjé de yiánor usilai aijjar wazor sowab ín tara beggúnor koborstanot foóñsai diyo Allah. Ói Allah, tara góror mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ói Allah, añára zara hát tulle añárar góror mazé cánti nazil gorí diyo Allah. Añárar bibi aindor dormiyanor mazé cánti nazil gorí diyo Allah. Fuaindor elomdar banai diyo Allah. E Fuain zodi, maa baf moronor fore zodi, fuain zodi Kiristanor moto sole, Yahudi ólor moto sole. Hé Allah, edún hosto gorí faillílam, lalon palon goijjílam, onor hukume yiánor to ar hono dam nai. Hé Allah, añára zara fuaindor malik boni, maa mara zonor fore zeno maar fuidan ducidan duite aiyóre Kul Huwallah Corif fori fare. Maar koborstanot tiyai zete, dhaot tiyai zete, sokor faní felai zane. Sura Yasin fori fare, Tabarakalladhi fori fare, Ayatul Kursi fori fare, añárar fuaindore endilla elomdar banai do Allah. Añárar fuain ekana gucthí zara bidecor maze asé Allah, tarar izzotore barai do Allah, tarar hamair maze borkot nosib gorí do Allah. 40 lak Rohingya zeçé zeçé asé, beggúnor izzotore barai do Allah. Arkan dec loibolla zara siyasot gorer, fikir gorer, maçe moidanot ham gorer, tara beggúnore kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Kemfor zominore yaki cánti nazil goijjé, samne aró beci beci cántir moidan banai do Allah. Zara cánti anibolla ulamaye keram ókkol, muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol ham gorer, tarar hamor maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añárar báiyainde zara no buzé, tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, one beizzoti goitté saile duniyar hono maincé izzot di no fare. One zodi izzot di de sa, duniyar hono maincé beizzoti gorí no fare Allah. Ai Allah, one izzot olare izzot do Allah, beizzoti olare Allah, izzotor rasta hásil goríbolla toufik nosib formai do Allah. Añárar fuaindore dini cikkar bútore muhabbot kolbor maze zomai do Allah. Ai Allah, e mosjidor imam sáb, hótib sáb, zedún alem ulamaye keram ókkol jamator maze házir ói waz fúinne, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Añárar bibiyaindore zamair hédmot goróya banai diyo Allah. Zamaiyaindore bibiyaindor hók adai goróya banai diyo Allah. Ai Allah, Rabbul Alamin, añára gunágar banda. Ai Allah, Arkanor musolmanor zomin háraiyóre, sók añcú marer, matá dhondhonar, théngor cókti, átor cókti céc ói giyé Allah. Ai Allah, Arkanor zominot zai ki goríbo hoi sinta tori giyé Allah. Ar hotodin gulamiyotot rakíba, ze amol goillé nizor asoli wotonor maze firi zait fare, endilla amol goríyore nage hára decot ferot zaibar cúzuk gorí do Allah. Arkanor zominor maze, Arkanor musolmanottú sompotti no táileyo, bout ki Allah, córnor cíye, hónir cíye beci dami maa de babore felai aigiyé Allah. Allah, maa de babar koborostan zene zaiyóre sóke sai fare toufik nosib formai diyo Allah. Ai Allah, Bangladec sorkar sóho, APBn fulic, armi, BDR, RAB sóho, Bangladecor musolman sóho, hed mazi, said mazi, bolok mazi sóho, kemfore zara cánti nazil goríbolla sar, fahara de, tara beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, janab Hamim báiyor zoto musibot asé, musibotore dur gorí diyo Allah. Asmani bala, zomini balattú hefazot formaiyo Allah. Somazor maze muhabbot goré de endilla manúc banai diyo Allah. Ítara góror fuaindore somosto gunar hazottú hefazot formaiyo Allah. Íbar monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ai Allah, ítara beggúnore ekkattá ói, ekana gucthí maa boinain ól, fuain ól, dada dadi, nana nani, femili beggúnore ek zagat zoma óiyore jonnotor mustahik banai diyo Allah. Ar zara hát tulli Allah, ulamaye keram ókkol, daktor, injiniyar, mastor sóho, ulama sóho, talebe elom, tobligi sóho, zedún asé beggúnore kobul gorí loi Allah. Zibone ekbar óileyo onor Mokka Modina ziyarot nosib gorí Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanore zibone ekbar óileyo onor Mokka Modina ziyarot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añárare hotát moutottú hefazot formaiyo Allah. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم في وشاة الوجوه. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ai Allah, الحب في الله والبغض في الله. Ai Allah, manúcor sáte guccá óile Allar waste guccá, manúcore muhábbot goille Allar waste muhábbot, Manúicor sáte añárar loi honó dóronor zaga zominor Allah loçái nái, miras loi honó haçahaçi nái, sompot loi honó hoziya nái. Manúicor samne kissú hotá hoilé Allar waste, áñcile Allar waste, guccá óile Allar waste. Hái Allah, zará no buzíyore oinno torika ektiyar gorer Allah. Hái Allah, zará no buzíyore manúicore hoctó dibolla fikir gorer Allah, tarare hedayot nosib gorí diyo Allah. Ó Malik, dilor halot one zano Allah. Hái Allah, one kolbor malik, dilor malik. Hái Allah, one moksod loiyore manúicor samne boyan gorí de no Allah. Zati zeno gunar hazottú firi ait fare, yiánor moksod loi guccá óileyo zatir muhabbot, añca niyaleyo zatir muhabbot, zati zeno suza rastat aye Allah. Ai Allah, يا مصرف القلوب صرف قلوبنا، يا مقلب القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. Hái Allah, duniyar somosto afot bala musibot beggúnore buska bani zalai sói furi gorí. Hái Allah, añárare agor moto onor rastar maze hédmot gorar suzuk milai do Allah. Onor bandare bandire one hoctó no diyo. Onor banda bandire one ferecani laek no goraiyo. Hái Allah, bul turuti óile beggúnore maf gorí di, jonnotor mehman banai loi Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك.